Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Adamu Patricia Kariati advisor amu office ya president kuti iwo akatira mphulu. Your Excellency, the President of UTM, Dr. Daliso Kabambe, Your Excellency, the First Lady of UTM, and our President and First Lady to be come 16th September. Masiku angosala masiku oje pachabe. Sana kwa neso diteni yoka. Kuri basajela bompano. A President Dr. Daliso Kabambe ala mulezi ko na mala. Vice President Dr. Megezeka ule mwanu agogwatu agogomakwira gomaso asabu tie atu azigogose olemegezeka magrupu atu mafumu atu ose apatroni atu olemegezeka ule mwanu alijono governor atu a director amai a director anyamata mashado anzanga ose ainaka ko stress ino amene muri makolo atu ose moni nose agogo tibebese kwambiri landira nubebesa kwatu ishe bwana wasili na uze kwauza komwe za muzuri ukufanana ngona kuti uli nkoswese mumuno ndeti nangona kuti bwana kuti alowera kumeneko pomweso muzuri nkoswese mumuno anthu anamangidwa nyumba kumeneko ngati nkotheka tapa santhawi kuti acha kwina kwangu aona koma manyumba amene ndi anthu nkopita akasegulira atakhala president ndi azapita kumeneko kuti akaone anthu amene ndikuona kuti apanga madongoso ena otani othandiza anthu kumeneko ndeti upepeseni kwambiri tipepeseso chifukwa cha nthawi imene manena agogo kunoko atafika kuno regional governor anatiuza kuti misonkhano kuno imayamba madzulo kotera kuti tikamachoka pano ena khala kumabwerabe ngati msonkhano ulipobe chifukwa cha mmene kumakhalira ndi dzuwa lili kunoko ndiye mmene abwera mabwana nthawi zino tinauza kuti munabwerako chama 2-3 chifukwa chimene amanenera kuti kunoko kubwera mmamawa anthu amakhala kulibe chifukwa cha dzuwa limayamba lili mmamawa omwe ndeti upepeseni ndife agogo sikuti chinali cholinga cha president koma ife regional governor polumikizana ndi anthu akuno amataya kuno limayamba madzulo basi nangotengera zimenezo agogo ndipepese ndithu tikupepeseni azigogo athu onse olemekezeka mwine kupepesa kwa ine mungondiyang'anira wina wache wa saizi ya ine ndikapepesa madzulo uno nde avomeratu agogo nde nukwasani ntchito ndili kuti mundiyang'anire mozi kuti kupepesa kumveke chipakira mwamba UTM sogolo latu Dr. Daliso Kabambe pa 16 September pano Dr. Daliso Kabambe pa 16 September pano boma takunyadiyani kwambiri bwana kuti mwafika kuno ku East Bank tinakufufutani bwana kuti mubwere kuno muone mavuto amene anthu akumana nawo thanda wanena nkhani ya nsewu kunonso kuti kuno ku Malawi timakhati kumadabwa chifukwa anthu awawa akumana ndi mavuto osiyanasiyana nsewu wonse uja wangokhala mavuto okhaokha magwero okhaokha doti lonse la mmapiri lagwera mu nsewumu umene anthu akulephera kuti aduse kuno anthu amabizinesi kuti aduse kuno akafika ku town amalipira mitengo yokha ngati yogulira galimoto yomweyo chifukwa cha nsewu ngovuta ambiri amatha kukhala nthawi yanjali osapita mtawuni chifukwa chosowa transport wana kunoko ndi kumodzi kumene anthu amagula chakudya modula kwambiri chifukwa cha misewu komanso chifukwa chosowa cha zakudya fetereza kuno anthu sanalandire agogo athu olemekezeka mavuto onse amene tikumana nawo kuno chifukwa chakuti anthu akuno mmavotera chizolowezi anthu akuno mmakonda kuvotera chizolowezi ndi anthu alasakupasirani chitukuko mmakavoterabe nthawi yakwana asogoleri muzisintha musiye kuvotera chizolowezi ena mangoti ayi lelolo president athu Dr. Daliso Kabambe nthawi imene ali budget director sugar medu mulima panchalowi anali 600 lero lipa 600 sugar mene mukumulima kumulanje mukulima kuliyongwe akulimira kunchalo kwa kumazi ajadu omwe wawo koma sugar lero ndio dula zokuti anthu akulephera kugula kapena sokani keji ya chimanga ili bwino koma pakiti ya sugar ndio dula kwambiri lero Dr. Daliso Kabambe ali budget director
80,000 lero chimanga thumba ndi 80,000 mazi ajesomwe wawo amene akolola nawo anthu mizimba iyi mazi ajesomwe tikutengedwa nawo ifewo mazi ajesomwe tikulephera kulima chimanga chifukwa chosowa fertilizer nthawi imeneyo budget director ali Dr. Daliso Kabambe komanso ali reserve bank governor chimanga chinali pa 80,000 pa thumba lero chimanga chili maja 50 chili pa 40 80,000 chimanga chili pa 80,000 ngeno ba Dr. Daliso Kabambe ali budget director zila lendili limene limayikidwa ndi nkhuku ya thazi linali pa 50 kwacha lero mazira masiku ano nkhuku za thazi zikulephera kuyikira mazira chifukwa kusowa zakudya amazira kuyikidwa ndi atambala okuda lero mazira ali pa 500 kwacha zili bwino ziratu lili pa 500 lomweli nkhuku yajengo bila kudya michenga mwazimo lije madi kuseli kwa nyumba yaku libwala lilikire mazira ali 500 kwacha zili bwino asogoleni lero Dr. Daliso Kabambe ali reserve bank governor komanso budget director nili maweni anali pa 50 kwacha lero nili mali babwa ndipo matemba amaunjikidwa pwi 200 lero tukula matemba pwi 200 komanso nthawi imeneyo ndalama zimapezeka m'matumba mwazi bambo ni mwazi mayi lero ife tingoti tikatenga trouser ya bambo kuti tikachape mwina tipise m'matumba tipeza mu 100 tu tingopeza monchenga okhaokha ndalama mulibe china chilichonse kusanja kuti zinthu sizili chani sizili bwino lero la president yathu ali budget director kumalayi kunoko zinthu zinali pabwino fertilizer weni anali pa 18,000 lero fertilizer ali pa 18,000 ali pa ndalama zingati asogolere a president yathu lero fertilizer ali pa 150 ndipo moziwa kuti anthu asangagule fertilizer ali pa 150,000 chimene amaziwa iwo ndikumwa madzi madzulo nthawi ngati ino muona anthu ambiri tizikugulira madzi kopya ndiye kuchipinda kuti zikalowa wina ndi chigududu chawo winanso abambo chigududu chawo kuchipinda kuwananso tikayikako chigududu chawo ndiye tizifunsana mamawa yako mikozo yazazamo aliyayi yasala pang'ono nanga yako cholinga mamawa kukacha tisakanize ndi madeya komanso fulusa tizikatsira chimanga kumunda zili bwino zaka 61 zozilamulira m'malayi muno ndikukapezeka kuti tikutenga ndowa kumalowa nawo kuchipinda kuti tizikakolola fertilizer kumeneko fertilizer makhala odula ndichopesa chisoni kuti ena bwana amakuchingamirani atavala nkhuku zawo zokuda kumakusatirani kumeneko lero mukuti mugona ndi njala mwatenga tambala yense amene kutulisirani chimanga fertilizer magulisa ku Central Region uko akangopasana nyumba ndi nyumba kumapasana fertilizer inotha kupasani fertilizer lero mulephera chakudya amafuna anthu akolole ku Central Region abwana zikugulisira mitengo odula kuno lero mwavala malayo mulinawo phama pansana lero mukugona ndi njala ndiye mukuti njala tikwana kuno mutavala zovala zanu pali nzeru pamenepo mudye nkhukuzo nanga muti njala kuno iliko bwana mutazivala nkhukuzo zili pansana munthu akutipanga mwano waukulu kuno palibe mmene mukonena kuti kuno kukhala mamega farm bwana mamega farm anthu anayamba kalewo mphepete mwasinje nsewose kupitawu anthu azalazala china choyera ngati ineyo ngati makaladi chilibe fertilizer imene jaikanamba bambo likanamba kutira fertilizer wabasa kumakupasani fertilizer kunoko nthawi ya mvula simalephera kukolola ngati nthawi inoyi nthawi ino ndimene mmakolola kuposa mmene mvula ikutani ikufuma nthawi ino ndiye kuti fertilizer pano kumabwera wenda pamene mukhala president kunoko fertilizer anamalima katatu pachaka anthu azipitira ife chimanga tizikula kuno ife anthu akutunda chimanga tizipikula kuno osati makapikula kwasungu kulilongwe ngati kuno kulibe maziya ndipo kasungu kulilongwe kulibenso nyanja ili kusalima kumangoji kuno kulileki litsira liva kuno fertilizer tabwera kuno tizilima kuposaso mizimbe chunga chakutula kuti tifuna tikhale ndi malo ambiri onzala chimanga mizimbe chunga adule tibe nawo ntchito nandola adule tibe nawo ntchito foja adule tibe nawo ntchito amene azibweresa chuma kuno koma chimanga chokha olamuti achibweresa makhaba 400 kwacha tibe nawo ntchito cholinga kuti anthu awo azidya chimanga ndi moyo anthu azidya phala mamawa adye sima masana madzuloso atani amenewo adye pamene anthu ayika mankhwala olera muzipatala majakisoni manoplanti onse ena okumwa ena abayidwapo ndi ena kuti akulera musiye tifuna mukhale ndi pakati anawo tizalipira 500 ife tifuna 500 mutipasire chile chifukwa ena amati kubereka kumwalira nthawi iti yomwe komanso anawo akumabadwa opanda thazi
chikamuza basa ndalamazo kazina muza ika matumba mwanu koma siona ndalama imene mukayika kuti chifukwa ngakhale anthu zimenezo manifesto amene akanakha oyambirira anthu maonesa ufule kale mwamuna tu mamonera kuti bwezi ngezaka zonse 5 zatha opanda china chilichonse ndi azita ulendo uno mukandilola ukwati ndeziyenda zona pachibwezipo ndiye wina aliyesa yang'ane uko ayang'anewo chaka choyamba wina kuyang'anawo chachiwiri mpakana lero mwana osapezeka chafa hivi ndiye kuda kwa mukandilola ulendo uno wina libereka mapasa zona zaka 5 zosezo wanali kuti sana vile chilo kwani asogoleni nthawi yonamizana sino komashaka nakhala onse amene kuzinamiza kuti atokhala mapresident azikono la Malawi tikanawo na nzulo pa kamera pati makanema pati ino amene maonesa ma video show chaka chopanga ndalama ndichiti ndi chino muchita zimeja rekodi mukachita rekodi muzionesa nyumba zanu mupange ndalama muone mmene Dr. Daliso Kabambe amene anayankhulira wafusa kuti muzapanga chani ena alephera kuti abwere poera zionese chifukwa chokuti mwina muluza nawo hope ena mungoti cheuje simukwaziwa cheujewo tatiye ni mwaone ngati cheuje so mwatula kawiri tili ndi president apa Dr. Daliso Kabambe amene akuziwa kutsakula fundo ena asogoleni tinene mawu awo mwatenge mukamapita apa anyamata ali apa ola mafumu ali apa anafuna kukwatira sakwatira ine yani chifukwa ine azo kuti ndinakwatiwa kale ana ndili nawo aziyangana nsikana sichocho aziyangana nsikana kamere kaja sabona ni muzika kamira anthu okuti sabona atafasho nyamata ali apa yosakamvonera vuto lanu ndi chani ena munaona kale kuna mizani miseu nditi ndi alepera kuwasani miseu mukavota panakakupasani ena wakukutulisira ni chimanga panu mukavota kabwesa chimanga ena mukudia chimanga chibwera azikupasa ndikoma ndikomo chabwino chimanga chongali chimakhalapo sakupasa ndichilipo muzija pano chifukwa wina aliyese amene afuna kulamula kumalawi kuno musamango adamiza apaseni pano patione ife tizabweresa apasikani pano ene mukodiya koma tifuna akuti ndi atibweresa chimanga koma tifuna akuti atipasa nsewu abwerese nsewu akupasireni chile onse amene afuna kuima nawo pano ndiye khayo Dr. Daliso Kabambe amene sanakhalepo pa ballot paper kukhala president ndi president yekhayo wanyunyu amene ndi mfundo zake zofuna kuwachosa malawi pa mavuto zikakhazina za malaya sio bwana tikayake kucholo osali pano ya ndiye tikayake kucholo za malaya sikuli jani asogoleni kaduka njiru kubwe ya njiru simaswai kubwe ya njiru simadani simaswa kaduka changa kinaolela bajani basalu ndiye lomone ina changa chaolela badi basalu kifo Josefuna kwa gawiranza ndiye asogolera kuno kuisi banki kwa yamba ndiko maliza kuli rizave kuti kuno tufurika ninjala tisaonera inuyo tisakuona so mukuvala zinazo mwaziveka mitengo mu koma sabata kupita kunyumba di blanket lomwe gribe ango kupasani muziveka mitika madu sati kuona mwazika mitengo mu yali mitengo tinao chino jani sweat ena ndiye mukubwera mukumavala saluzanu kuti president akubwera kuno mwazipebika nawo atambala koma nyumba ufa mulibe ndoa ya mazi mulibe ufa mulibe ndiyo mulibe mwangosia kwa sana kwa nkuku ndi nkuku mwalama kuti ndiyo nkuku imene muisie mpika muje mazuroba ndi kutandari ya siko mkwambini bwana dinene mawa kakhale koyamba ndiko malizira kuti anthu abwere kuthokozani mudapanga nsewu mukugwira ntchito ndi malempingo mtalika mzimu wake use mutendere ngati budget director amene munabweresa abwana president anagwira startup akikuti ayambe Malawi muno anyamata agenda amene akugwira ntchito ndi malembo ndipo akugwira ntchito ndi president opuma Bakiri Muluzi Dr. Bakiri Muluzi poyamba startup anamba ndi project ya Iraq imene imathandiza Malawi muno achoka pamenepo ndipo timane atu Malawi muno kuti koma bala yakuti moyo omakoma komanso kuli asikana abwino sichocho eti asikana abwino amakhala mwinaje wabala yonkaza jengani komanso timane kuti restaurant yakuti amaphika bwino sima je imakhala bwino sichocho eti ndali ndikufusa kuti kunoko ndifuna ukaja sima ndikaja restaurant yake iyi mukana kuti kaja restaurant yakuti chifukwa kama phika jani amaphika bwino amakhala mwinaje wa restaurant yonga pana amene akugwira ntchito umenemo sabana pamene malempingo mtali kama kugwira ntchito bwino kumalawi kuno kinali chifukwa cha Dr. Daliso Kabambe amene amagwira ntchito ngati budget director pamene Malawi muno simachita bwino ndalama ndikumakhazikika ndikumapezeka
bwana agwira ntchito ndi profesa Arthur Peter Mutharika anyamata je ndiyati yamene lero ife tinakaya nyamula kuti tiyeni tifuna tizione muzipangira nokha ku mtundu wa Malawi musamapangire muli kumbuyo anthu akajaziti koma ndi wakutayi tifuna nokha mugwire ntchito imene ndawali apa ndiye muzingoona amene amachakula ena kumaziruma pamene paja ena nango thawira atu wautali asogoleri malonda asitimagulisira kuchipinda malonda asitimagulisira mthumba ngati ni mpaka kuopa kuti atikanda ngati ndi galu kuopa kuti akangomusiya panja abwere kumwe kwachokera iye malonda atimagulisia poyera electoral commission ikanakhala mayiko ozindikira ngatana kuti ena osaja athawa saufuna president anthu amene akupikisana ku Malawi kuno ni ma president atatu president wa UDF president wa PP ndi president wa UTM ndiye anthu atatu amene akupikisana ife malonda athu tidati tachule osewo malonda athu ndi awanyamata amene akudziwa nkhani ya chuma sitingakambeza ukwati opanda chuma sitingakambeza chimphoswe opanda chuma sitingakambeza business opanda chuma ngakhale sadaka yeniyeni imafunanso chuma chitani chiduseko sadaka imafuna chuma ndakagulire nkhuku na ndolo chani imafuna chuma ainecha chuma ndi ati awa akhalapa kodi chuma muchibweresani bwanji ku Malawi kuno kumene tikufuna ife chikwawa ikaima paokha ikhaleyo zidalira yokha chifukwa cha chuma chimene chibwere kuchikwawa kuno ulimi wonse mene tikunenawo tizipanga mapulogalamu tonse ndi asikana aja awali apa ufundi nya asikana mukamaka sankha zina zosalongosoka kuli asikana ndi anyamatawo amene atasathandize kuchikwawa kuno mukamasankha mosankha chizolowezi ena onse mukwaziwa zipani taziona zili ukozo mutazipachika mumtengo ife chipani chili pasi ndi ichi chifukwa tifuna tioneza anthu zipani zina zikoloka mwapa ndi mphepo zilibe chito zilibe sikelo mwazika kumtengo zili kandakanda zipani zili bwinodipani zili padozi ainacha amene aimira chipani chimene cha UTM ndi anyamata ndi asikana ndali apa mwamuna amene wayankhulira MP wakuno tavotani UTM mukaone kuti kodi chipani cha UTM chopangirani chani musamango vota chizolowezi anthu amangoti poti azolowera chidapasa chilichonse ngakhale ukwati omwe tikapangira chizolowezi sizimayenda bwino azipangwa akamutenga zimayi mwa chizolowezi amakatengana ndogulisa mtapasha azimayi akamutenga zibambo mwa chizolowezi amakathawa ndikuloweranso bwino inu mukavoteranso chizolowezi zuwa limene tikuti wathaini tili wathabe mpaka na Yesu azadani azabwere kuno sikuzasintha mukazolowera kuvotera chizolowezi ulendo ndakasintheni mukavotera chipani cha UTM ni ma MP a UTM president wa UTM makansala ajani a UTM anyamana ndasikana organiza bo your excellency you are most welcome kuchikwawa kuno ziko mkwambiri ambuya kudaliseni Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.